Ya Clinton korwa ase ekaunti eria ya Nyandarua nigo tokoirana ase orogongo rwa Gusii ase ngokomanya buna abasae korwa ase eward ya Kitutu Central ime ensemo y'ebunge ya Kitutu Chache South nigo besokire inse y'omoroberio omanyekanete buna Tuko Kadi erio gosegeta abasae kobwata ekura bosio bw'obochori obonene. Bakoragwa nere Benjamin Manoa nigo baereire ekerenge ekenene Na gochia koenekia buna ngotwara bare obochori, gose ngwetera bare obochori bore bosio, naboigo gokora amaonchoreria anene ase ewodi ya Kitutu Central. Ase amareta nigo nkorokwa Benjamin Manua, nigo nkorokwa Kitutu Central Ward, nigo tore iga iga gosegeta abasae ase egango enene yogochia kobwata chikura, intwe nigo tokorokwa buna tuko kadi, naende gochenchia oborai, oborai nigo bogochenchigwa goetera kobwata ekura. Mosae ande onsi ase ore, koratorore gocha ase emechie yaino. Koratorere gocha mino, etore etimu enene, ntobe togocha, erinde tonyare gokwanera amang'ana abere atato, enchera y'ogochia kobwata chikadi echi, erinde tonyare gochenchia oborai bore obobe ase eward yaito. Etore ni full support y'omoeje incoming MCA Josphat Sungura. Twabeire tokoigwa amang'ana bagoteba ng'a abasae ntori gotwara ekura, naende twabeire togocha aywo ng'a ntobwati ekura aye tobwate ekebande. Bono intwe togwesokia abasae bonsi pi korwa chinganga chionsi pi, tonyare gwesokia tonyare gotwara ekura yaito. Erinde ekura yaito enyare koba esauti yaito, erinde tobe oborabu goetera ase abanto aba bande bagoteba ng'a ntobwate kura. Abasae mwensi pi ase mwabeta, tuko kadi, kila mtu tuko kadi. Nigo nkorokwa Mheshimiwa Josephat Sungura, the incoming MCA Kitutu Central Ward. By the way siku ya leo hii timu unaona hapa tuko kadi ile tume create egroup eria egochi ko enable ng'a abasae bonsi pi Kitutu Central engima na Kenya engima nkobwata bare chikura. So buna bakwana kuna link itakuwa inatembea wewe ukipata link umeona umeinvitiwa ingia kwa hiyo link kama hujashika kura hata kama umeshika kura utusaidie ili watu wengine waweze kujoin. Orai ne ekura yao so if you want to choose whoever you want to choose my work teri ng'a notang'akera kura as long as gwakera oria otagete gochora erinde tochenche oborai bwa Gusii yaito na Kenya engima. Nkobasaba abanto twensi kwa pamoja chitariki 30 buna chigoika, tobwate ekadi, ekadi nero obogima, ekadi nero epasari, ekadi nero kera egento. Tuko kadi!